Ikun ini cara menghilangkan tanda lagu ataupun logo musik di HP jadul atau HP Nokia. Biasanya kalau kalian pernah mengatur yang namanya profil di bagian pengaturan HP Nokia jadul ya. Seperti ini pengaturan profil. Terus kalian pilih ke mode diam, aktifkan. Nah, bisa kalian lihat di sudut kanan atas di HP Nokia-nya ada logo musik yang disilang. Nah, untuk kalian yang ingin menghilangkan cukup mudah. Kalian buka menu, buka pengaturan atau setting atau setelan. Nah, di sini profil ini kalian ubah saja. Baik profil yang kalian buat sendiri atau umum. Biasanya kalau kita ubah ke umum, nah ini umum, aktifkan. Nah, bisa kalian lihat di sini itu hilang. Jadi itu mode diam kalau di Android atau mode silent. Makanya ada logo musik yang disilang. Silakan dicoba.